Ah! Au! Ah! Au! Halló, ég er Baymax, enga heilsugjæslan þín. Baymax, ég vissi ekki að þú verir enn í gangi. Ég heyrði eitthvað sársaukahljóð. Hvað amar af? Ó, ég rak bara tána aðeins í. Ég er fínn. Á skalanum 1 til 10, hve mikill er sársaukinn? 0. Allt er lagi með mér í alvöru. Takk, þú mátt fara núna. Er það sárt þegar ég snerti þig? Þetta er ekkert, nei, ekki snerta, ég er... Á! Þú hefur dottið? Nei, er það? Á! Á skalanum 1 til... Á! Á skalanum... Á skal... Á skalanum 1 til 10... Á skalanum 1 til 10, hve mikill er sársaukinn? 0! Það má alveg gráta. Nei. Grátur er eðlileg svörum við sársauka. Ég er ekki að gráta. Ég skal skanna þig vegna meiðsla. Ekki skanna mig. Skönnun lokið. Alveg ótrúlegt. Þú hefur ekki hlotið nein meiðsli. Aftur á móti, hormónamagn og taugabóðsflæði gefa til kynna að þú upplifir skapsveiflur. Algengt hjá táningum. Greining. Gelgjuskeið. Bíddu, hvað? Allai, tími til að minnka núna. Þú gæti líka upplifað aukin vöx líkamshára, sér í lagi á andliti, bringu, handarkrikum og... Takk fyrir, þetta er nóg. Þú gætir einnig upplifað nýjar, sterkar og skrýttar kvart. Jæja, komið þið núna aftur í töskuna. Ég get ekki aftengst fyrir þú segir að þú sért ánægður með meðferðina. Fínt, ég er ánægður með... Mikróbotinn? Þetta er óskiljanlegt. Gelgjuskeiðið getur oft verið dálítið ruglingsleg fyrir úling sem er að breytast í karlmann. Nei, hann dregst að öðrum mikróbotum en það er útilokað fyrir eyðilögðust í eldinum. Drasliði bilar. Litli róbotinn vill komast eitthvað. Er það? Viltu ekki finna út hvert hann vill fara? Kemur það jafnvægi á gelgjusveiflurnar þínar? Aha, ábyggilega.